Икки сылтан бэттэх улуус тэриллиилээх хаһаайыстыбаларын икки ардыгар государство түһэрэр былааннарын толорууга, эти-үүтү туттарыыга, оҥорон таһаарыыга күрэх биллэриллэн турар. Бу күрэх биир тутаах ирдэбилинэн искусственнай буоһатыы көрдөрүүтэ буолар. Биһи ааспыт сылбытыгар барыта 79% сиэмэлээннэ хаппыппыт ити былааннаммыппытын. Ол аата буолла 5646 сүөһүлээх буоллахпытына аҥаарын аҥаарын курдугу биһи ити искусственное осеменениеҕа былааннаабыппыт. Соҕотуопкалыыр уонна астыыр хаһаайыстыбалар үүккэ интэриэстэрин төрдө искусственнай буоһатыы, племенной үлэ диэн өр сылларга ветеринарынан үлэлээбит Ульяна Собакина кэпсиир. Ульяна Егоровна биэс сылтан бэттэх Мочкиннар бааһынай хаһаайыстыбаларыгар өлгөм үүттээх боруода сүөһү төрүөҕэ тупсарыгар эппиэттээх киһи. 2017 18 сылтан ыла биһи ити үчүгэй 35 киллээх ньирэйдэри ылар буоллубут диэн. Уонна саха сирин условиятыгар симменталь боруода уже үөрэммит туох буолаа дии. Иннэн кини үчүйдүк көрдөхө, уонна ыччат сүөһүтүн үчүйдүк көрөх, ынах буолар сүөһүтүн торбоһу үчүйдүк көрдөхө, кини үүтэ аһа биэрэрэ эмиэ онтон тутулуктаах. Мочкиннар хаһаайыстыбаларыгар ахсынньыттан төрүөх саҕаланан сылы эргиччи үрүҥ илгэ үрүйэлии сүүрэр. Күн бүгүн быйылгы ньирэйдэри кытта холбоон 72 төбөлөөх баар. Үүккэ былааммыт 70 туонна, оппут, маспыт тиийэр диэн хаһаайыстыба баһылыга кэпсиир. Бааһынай хаһаайыстыба диэн оннук эрэ сылы быһа үүтүн туттардаҕына уонна хамнасынан дьоннору үлэлэтэн буоллаа дии. Вот инники былаан диэн эмиэ бу туругунан турабыт. Элбэппэппит даҕаны аҕайаппаппыт да буоллаа дии. Киһи кыаҕынан көрүөхтээх. Наһаа кыаҕы таһынан көрдөҕүнэ ночооттоох да буолуо. Чахчыта Егор Михайлович этэрин курдук элбэх ынах иитиэх оннугар дохуоту үүт хаачыстыбатынан ылар инниттэн үрдүк сыалаах үүтү биэрэр, тымныыны тулуйумтуо, төрөлкөй төрүөхтээх сүөһүлэри ууһатар сорук турара ордук табыгастаах курдук. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.